بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور محمد خفاجة هنشرح مادة الدنتال ماتيريال بروبرتيز أو بروبرتيز أوف دنتال ماتيريالز. احنا بنتكلم حاليا في شابتر 3 اللي هو classification and characteristics of impression material. يعني تقسيم الامبريشن ماتيريال بنقسموها على أي أساس، وخواص كل مقاس من المقاسات ديت. Impression materials. Introduction. Dental impression. It is a negative record of tissue of the mouth. Copyrighted is used to reproduce the form of the teeth and surrounding tissues. A positive reproduction is obtained by pouring dental stone or other suitable material into the impression and allowing it to harden. الامبريشن ماتيريال هي نيجاتيف، صورة سالبة للأسنان. يعني احنا هنا هو زي ما انت شايف في المقاس هنا هو السنة اللي المفروض تكون بارزة في المقاس بتبقى غايرة لجوه، وده معنى كلمة اللي هي نيجاتيف ريبرودكشن. طبعا احنا الفراغات ديت اللي هي بتمثل شكل السنان وحجمها ومواصفاتها ديت بنصب فيها مادة اللي هي الستون او البلاستر على اساس نسيبها بعد كده تنشف. It is a negative record of tissue of the mouth. Copyrighted is used to reproduce the form of the teeth and surrounding tissues. السنان وما حولها. A positive reproduction is obtained by pouring dental stone or other suitable material into the impression and allowing it to harden. Copyright. The positive reproduction of a single tooth is described as die. طيب احنا المقاس بتاع كذا سنة بناخد لها مقاس ونصب فيها المادة اللي هي الستون او البلاستر وبنتركها تنشف. ده بيبقى اسمه موديل، ده هنا موديل. لكن لو كانت سنة واحدة يعني ده موديل بعد ما نصبه، لكن لو سنة واحدة موديل لسنة واحدة بنسميه داي. ده شكل الداي، ليها بريباريشن بناخده في الكراون اند بريدج، لكن نبقى فاهمين ان ده موديل كذا سنه والسراوندنج ستراكشر بتاعها من اللثه والانسجه اللي حواليها، لكن لو سنه واحده فهي بتسمى داي. And when several teeth or a whole arch is reproduced, it is called cast or model. Cast or model. Copyright. The impression material is carried to the mouth in a tray, which either stock tray or special tray. Copyright. Requirements. Desirable properties of impression materials. Copyright. One accurate reproduction of surface details. الريكوايرمنت او desirable properties of impression material. ايه هو اللي احنا محتاجينه في الامبريشن ماتيريال؟ يعني امتى لما نحضر ماده جديده او نستخدم دنتال امبريشن ماتيريال يبقى احنا عايزين فيها ايه؟ Desirable properties of impression materials. Copyright. One accurate reproduction of surface details. كل التفاصيل. To a pleasant odor, taste, and aesthetic color. يعني لازم يكون لها انها بتعمل accurate reproduction، انها بتصور او بتاخد نفس التفاصيل بالظبط بتاعه السنه او بتاعه الارش اللي احنا بناخد له مقاس. المفروض يكون لها طعم مقبول او مفرح بالنسبه للمريض، يعني احنا بنحط عليها نعناع او قرفه. الطعم بتاع المقاس نفسه عشان هو بيتحط في بق المريض ما يكونش طعمه ماده كيماويه تضايقه او تخليه يرجع، ويكون لها لون مبهج برضو. 3. Absence of toxic or irritant constituents. طبعا ما يكونش فيها مواد سامة. 4. Adequate shelf life for requirements of storage and distribution. طبعا ما يبقاش لها شيلف لايف اللي هي فترة تخزين، يعني ما تكونش بتبوظ بعد فترة قليلة، يعني ما شهر وشهرين الكلام ده، لا، المفروض يكون لها فترة تخزين طويلة تسمح بفترة تخزين طويلة.
5. Reasonable cost. سعرها معقول. 6. Easy to use with the minimum of equipment. سهلة الاستخدام. 7. Setting characteristics that meet clinical requirements. طبعا السيتنج ان هي تكون بتنشف في وقت مناسب، يعني ممكن في مقاسات او في مواد بتنشف بعد يوم، مش معقول هحط مادة المقاس دي في بق المريض مثلا 24 ساعة او ساعة، لا المفروض بيبقى ليها سيتنج تايم مقبول جدا اللي هو بيبقى دقائق. 8. Satisfactory consistency and texture. 9. Readily wets oral tissues. 10. Elastic properties with freedom from permanent deformation after strain. 11. From the mouth. 12. Dimensional stability over temperature. 7. Setting character. 6. Easy to use with the minimum of equipment. 7. Setting characteristics that meet clinical requirements. 8. Satisfactory consistency and texture. المكون بتاعها او جسم التكتشر بتاع المادة نفسها تكون مقبول بالنسبة للدكتور انه يعرف يتعامل معاه، مش بتلزق في الجوانتي، بتلزق في الأنسجة، ومقبول طبعا بالنسبة للمريض. 9. Readily wets oral tissue. ان هي بتلامس، مجرد ما انها تلامس السنان او تلامس الانسجه ان هي بتتفرد عليها، مش تتكلكع في منطقه، بحيث ان تعرف تجيب لي جميع الاسطح بتاعه المقاس. 10. Elastic properties with freedom from permanent deformation after strain. والالاستيك بروبرتيز بتاعتها يعني لو مسكت في اندر كات او اخدت مقاس لاندر كات وتيجي تشيله ما يحصلش ديفورميشن بيرمننت، يعني تبقى مسموح انها توسع من الاندر كات وتطلع من بره البق وترجع تاني لنفس المقاس بالظبط. 11. Adequate strength so it will not break or tear on removal from the mouth. مش معقول هنشيلها وانا جاي اشيلها من الماوس تتقطع او تتكسر. 12. Dimensional stability over temperature and humidity ranges normally found in clinical and laboratory procedures for a period long enough to permit the production of a cast or die. طبعا ان هي ما بتتغيرش بالاتموسفير اللي حواليها او الهيوميديتي اللي هي الرطوبه اللي حواليها لفتره معقوله، بحيث ان تسمح لي ان انا اقدر اصبها بعد ما اخد المقاس من فم المريض. 13. Compatibility with cast and die material. طبعا لما اجي اصب فيها مقاس تبقى هي كومباتبل معاه، يعني مش بتتفاعل مع ماده الصب اللي هي الستون، عشان لو بتتفاعل معاه طبعا هتمسك فيه وهتبوظ. 14. Readily disinfected without loss of accuracy. تسمح بان انت تعمل لها ديسانفكشن عشان انت هتنقلها من عندك من فم المريض بعد ما بتغسلها بالميه وتنقلها للمعمل، ما تنقلوش معاها انفكشن، وده يبقى سهل ان انت تعقمها او تطهرها قبل ما تبعتها للمعمل بدون ما يأثر دوت على المقاس نفسه ومقاساته. 15. No release of gas during the setting of the impression or cast and die materials. طبعا لما تيجي تنشف، لما بيحصل لها سيتنج او لما تيجي تصب عليها الكاست، ما يحصلش تفاعل ينتج عنه غازات اللي هي بتعمل بابلز وتبوظ لي المقاس بتاعي. دي requirements او There are several classifications of impression materials. 1. According to the properties of set material, elasticity. 2. According to mode of setting. 3. According to viscosity of material before set. 4. According to the way in which the material interacts with saliva. 5. According to the properties of set material, elasticity. يبقى احنا بنقسم المقاسات according to the properties of set material، يعني بنشوف بعد ما بيحصل لها setting هل تبقى elastic ولا rigid، يبقى في elastic material و rigid material according to the mode of setting.
بتنشف. السيتنج بتاعها يكون adhesion ولا condensation هنتكلم عليه بعدين. according to viscosity of the material before set، يعني لما اجي اخد بيها مقاس اما تكون flowable طريه جدا وديت ما بتضغطش على الانسجه، او بتكون على شكل باتي او عجينه وبيبقى لها فيسكوستي عاليه ودي ممكن تضغط على الانسجه، وهنا بحتاجها في بعض المقاسات بالطريقه دي او بالطريقه الاخرى. اول ما تقسيم او اول classification according to the properties of set material هي elasticity. Impression materials they cannot engage undercuts, so their use is restricted to edentulous patient without undercut. A. Impression plaster. B. Impression compound. C. Zinc oxide eugenol. D. Impression wax. يبقى الامبريشن كومباوند والزنك اوكسايد والامبريشن واكسز والامبريشن بلاستر اللي هو بلاستر اوف باريس ديت من الريجيد امبريشن ماتيريالز اللي لا تستخدم مع الاندر كاتس لان ما لهاش elasticity. Two elastic impression materials they can engage undercuts, and they may be used in edentulous, partially dentate, and fully dentate patients. Hydrocolloid. A. Reversible hydrocolloid, agar-agar. B. Irreversible hydrocolloid, alginate. Elastomers A. Polysulfide. B. Silicone, condensation polymerizing silicone. Addition polymerizing silicone. C. Polyether. كل دي انواع من الالاستيك امبريشن ماتيريالز غير الريجيد. الالاستيك امبريشن ماتيريالز اللي هي ممكن احطها في منطقه فيها اندر كات سواء اذا كانت هارد او سوفت تيشو، سنه او نسيج، وتسمح ان هي تدخل في الاندر كاتس وتطلع منه من غير ما يحصل لها ديفورميشن. وكل دي الانواع هنبدا نتكلم عليها تباعا اثناء الفصل دوت. كل نوع يعني السيليكون والالجينيت والاجراجار وكل ده هنتكلم عليه. طيب according to mode of setting. According to mode of setting. 1. Set by chemical reaction, irreversible, X. Impression plaster. Zinc oxide eugenol. Alginate. Polysulfide. Polyether. Silicons. يبقى according to chemical reaction يعني هي التفاعل بتاع السيتنج بتاع الامبريشن ماتيريال بيبقى كيميكال رياكشن دوت ما بيرجعش تاني، مش ريفرسبل. هو يعني ايه كلمه ريفرسبل والريفرسبل امبريشن ماتيريال؟ الامبريشن ماتيريال ممكن تستخدم اكتر من مره لو هي ريفرسبل، يعني زي الكومباوند. ماده الكومباوند ديت بتبقى التفاعل بتاعها او بتنشف عن طريق فيزيكال بروبرتيز بتاعتها اللي هي لما بتبرد بتنشف. يبقى في الحاله دي اقدر اسخنها تاني فتطرى تاني، او الاجار برضه نفس الطريقه اقدر استخدمها تاني. لكن مثلا ماده الالجينيت والامثله اللي احنا قلناها الزنك اوكسايد والالجينيت والبوليسلفايدز والامبريشن بلاسترز كل دول بيتفاعلوا كيماويا. يعني في الاول وانا بعجنه بيبقى خامه، بيبقى ماده كيماويه وتتفاعل مع بعضها فبيحصل لها سيتنج وتنشف وما اقدرش ارجعها تاني او اعيد استخدامها. 2. Set by temperature change, reversible, or thermoplastic. X. Impression compound. Impression wax. Agar-agar. 3. According to viscosity of material before set. الفيسكوستي بتاعتها او السمك بتاعها، في منها بيبقى فلوبل طري وما بيضغطش على الانسجه، وفي منها اللي هو بيبقى ريجيد بيبقى mucostatic. It is not compressed tissue during seating of the impression. X. Impression plaster. Zinc oxide eugenol. Alginate. Agar-agar. الميوكوستاتيك يعني بياخد صورة الأنسجة، بياخد طبعة للأنسجة وهي ستاتيك بدون الضغط عليها. يعني لو عندي ريدج والريدج ده فلابي يعني كومبريسبل وطري، وانا عايز اخده في صورة مضغوطة، يبقى اخد منه اللي هو الميوكو كومبريسيف
impression materials. لكن لو انا عايز اخد الريدج في صورة static بدون ما هي تكون مضغوطة، بناخدها بالميوكوستاتيك impression materials. الميوكو كومبريسيف impression materials زي الامبريشن كومباوندز. سودو ماتيريالز اللي هي فيرلي فيسكس، اللي هي ممكن بتاخد الصورة بالطريقتين، يعني بيبقى ليها كونسيستنسي يسمح لها ان هي تعمل فلو، ولما تسيبها الضغط اللي هي عاملاه يخف من على المقاسات والأنسجة المحيطة. 3. Pseudoplastic material. Fairly viscous, whilst under low stress conditions may become fluid during recording of impression. X. Polysulfide. 4. According to the way in which the material interacts with saliva. الأنواع الثانية ممكن نقسم الامبريشن ماتيريالز according to التفاعل مع السلايفا. طيب السلايفا مكوناتها، المكون الأساسي بتاع السلايفا ووتر، فبيبقى في مقاسات هيدروفيليك تحب الماء أو مائية، يعني لما بتتحط في زي بلاستر اوف باريس الامبريشن، لما بيتحط في فم وفي سلايفا كتير ممكن ياخد من السلايفا ديت ويبوظ المقاس. دي الهيدرو، أو لما تيجي تصبه بالستور أو البلاستر، دي اسمها هيدروفيليك، بتحب الماء أو مائية أو تتشبع بالماء مجرد ما يوصل لها. وفي هيدروفوبيك impression materials اللي هي لا تتأثر بالماء زي الرابر بيزس. 1. Hydrophilic. The material is compatible with moisture and saliva. X. Impression plaster. Alginate. Addition polymerizing silicone. Polyether. 2. Hydrophobic. Ability of material to repel saliva. A dry field is essential for such materials. X. Polysulfide. Condensation polymerizing silicone. Hydrocolloid impression materials. hydrocolloid impression materials اللي هي الصفة الثالثة من الخامات، يعني سائل المواد اللي في الطبيعة إما تكون سائلة أو تكون صلبة أو غازية. الصورة الرابعة بتاعتها إن هي تكون كولايد. الهيدرو كولايدز، كلمة كولايد يعني معلق، كلمة معلق يعني ماء وسط مائي يقف داخله جزيئات مادة صلبة، وبيفضل بنفس توزيعه، ما يترسبش في القاع بتاع الجار اللي محطوط فيه. دي كلمة كولايد. وكلمة هيدرو كولايد يعني المادة المائعة بتاعته هي مية، يبقى عبارة عن جزئية من الماء أو ماتريكس من الماء، غالبية من الماء داخلها مادة صلبة معلقة داخله. هي دي كلمة الهيدروكولايدز. وهي دي الهيدروكولايدز ماتيريال ديت مقاسات بنستخدمها في الدنتال. Colloids are often classed as the fourth state of matter, known as colloidal state. They can exist in the form of viscous liquid known as a sol, or a jelly-like, elastic, semi-solid, described as a gel. If the particles are suspended in water, the suspension is called hydrocolloid. Gelation, it is conversion of sol to gel. ولما بتنشف مادة الهيدروكولايدز ديت بتبقى جل في صورة جل، والجل دوت بيحافظ على شكله، بيحافظ على نفس تقسيم الاستراكشر جواه زي ما هو مادة كبيرة أو ماتريكس سائلة جواها المواد الصلبة ديت، يتقال عليه جل. Type of hydrocolloid impression materials based on the mode of gelation. They are classified as 1. Reversible hydrocolloids, set by lowering the temperature, e.g. agar.
طبعا هنرجع تاني للتقسيمه بتاعت الريفرسبل والريفرسبل والirreversible. اذا كان التفاعل كيميائي فيبقى هتبقى irreversible وما اقدرش استخدمها تاني، واذا كان التفاعل فيزيقي فيزيكال عن طريق التمبريتشر والحراره يبقى دي بتبقى irreversible، بتبقى reversible hydrocolloids. This makes them reusable. Two irreversible hydrocolloids set by a chemical reaction. Once set it is usually permanent, e.g. alginate, agar. والمادة من الهيدروكولويد اللي هي مادة الأجار أجار. الهيدروكولويد دوت بيبقى طبعا بنستخدمه هو reversible، مادة ريفرسبل بتبقى موجودة في كذا صورة بتستخدم. أول ما بنستخدمها بتبقى جاية من المصنع في كذا صورة، بتبقى على صورة جل أو قطع زي ديت، وبعد كده احنا بنستخدم الجل دوت عن طريق التمبريتشر، بنقدر نسيحه أو نخليه ينصهر وباخد بيه مقاس وينشف تاني عن طريق الحرارة بالتبريد. Copyright. Agar hydrocolloid was the first successful elastic impression material to be used in dentistry. It is an organic hydrophilic colloid extracted from certain types of seaweed. ده بيستخدم من أعشاب في البحر معينة بيستخرج منها، وده كان أول ما استخدم أول مادة من الهيدروكولويدز كإمبريشن ماتيريال. Although it is an excellent impression material and yields accurate impressions, presently it has been largely replaced by alginate hydrocolloid and rubber impression materials. هو ليه كان الأول كان بيستخدم بطريقة واسعة بصورة واسعة، لكن حاليا استبدل بالالجينيت واستبدل بالأذر ماتيريالز زي الرابر بيزس، لأن طبعا استخدامه ما هوش سهل، وطريقة الكنترول عليه أثناء في فم المريض بيبقى صعب وبيحتاج أجهزة في تجهيزه، عكس الالجينيت مثلا. الالجينيت أنت بتحط الباودر على الليكويد، بتحط الليكويد وبعدين الباودر وتعجنهم مع بعض، بيدي لك الجل اللي أنت هتاخد بيه امبريشن هيدروكولويد، تاخد بيه امبريشن وبينشف خلاص. لكن في الأجار زي ما احنا هنشوف دلوقتي طريقة استخدامه شوية صعبة. Uses 1. For cast duplication during fabrication of cast metal. For removable partial denture. duplication يعني أنا عندي موديل وعملت عليه تحويرات وعايز اخد الموديل ده، والتحويرات دي بتبقى بالشمع او بالبلاستر، وعايز اخد مقاس بعد التحويرات ديت اعمل له دوبليكيشن او انسخه. Removable partial denture. 2. For full mouth impressions without deep undercuts. 3. For crown and bridge impressions before elastomers came to the market. 4. As tissue conditioner. Supplied as one gel in collapsible tubes. For impressions with water-cooled tray. بيجي في صورة أنابيب ممكن بتضغط عليها بتطلع لك الهيدروكولويد الأجار منها، وفي الحالة ديت انت بتستخدم له نوع معين من التريز اللي هي كول ووتر سيستم، اللي بيبقى فيها كول ووتر سيستم وهحكيها لك دلوقتي. To a number of cylinders in a glass jar, syringe material. 3. In bulk containers for duplication. Manipulation. ازاي بستعمله؟ Agar hydrocolloid requires special equipment. 1. Hydrocolloid conditioner. 2. Water-cooled rim lock tray. Copyright. Agar is normally conditioned prior to use by specially designed conditioning bath, temperature-controlled water. Agar is 1. Hydrocolloid conditioner. 2. Water-cooled rim lock tray. الووتر كولد ريم لوك تراي اللي هي بالمنظر دوت، دي عباره عن تراي الحروف بتاعتها بتمر فيها انابيب زي ما انت شايف كده، انابيب اهي ماشيه جوه التراي وعلى الحروف بتاعتها، والمدخل بتاعها عن طريق الانبوبتين دول بنضخ ميه ساقعه من الانبوبه دي تمر داخل التراي كلها وتطلع من الناحيه الثانيه عشان يبرد الاجار. Copyright. Agar is normally conditioned prior to use
by specially designed conditioning bath, temperature controlled water bath. التمبرتشر كنترولد ووتر باث ده عشان اقدر استخدم الاجار اجار، عشان كده بنقول استخدامه بيبقى اصعب من المواد الثانيه هيدروكولايدز. ان احنا بنسخنه لحد ما ينصهر في باس ووتر باس معين، وبعدين بنحطه على التري ونحطه في الووتر باث الثاني لحد ما يحصل له تمبرينج، ان هو بيوصل بيملأ التري اللي هي قلنا عليها الووتر كولينج سيستم تري. وبعد كده قبل ما نستخدمه على طول بندخله في التمبرينج بوكس ده او في الاناء دوت، بيخلي درجه حرارته الجسم يقبلها، بحيث ان اقدر اخدها واخد بيها مقاس، اخدها التري من الجهاز دوت واطلع اخد بيها المقاس من بق المريض. Copyright. The conditioning bath consists of 3 compartments, each hold at different temperature. 1 boiling section or liquefaction section, the tube of the gel converted to viscous liquid after 10 minutes in boiling water, 100 degrees Celsius. The sole should be homogeneous and free of lumps. Every time the material is reliquefied, 3 minutes should be added. This because it is more difficult to break down the agar brush heap structure after a previous use. It should not be reheated more than 4 times. 2 storage sections 65 to 68 degrees Celsius temperature is ideal when agar can be stored in the sole condition till needed. 3 tempering section 46 degrees Celsius for about 2 minutes with material loaded in the tray. This is done to reduce the temperature so that it can be tolerated by the sensitive oral tissue. It also makes the material viscous. The tray containing the tempered material is removed from the bath. The outer surface of the agar sole is scraped off. Then the water supply is connected to the tray and the tray is positioned in the mouth. Water is circulated at 18 degrees Celsius to 21 degrees Celsius through the tray until gelation occur. Rapid cooling, ice cold water, is not recommended, as it can induce distortion. طبعا التبريد ما معنى ده؟ انه التبريد المفروض يكون مش بتلج، ميه درجه حرارتها واطيه جدا، والا ده هيحصل له ديستورشن، يعني جزء ينشف وجزء ما ينشفش، وتيجي تشيلها يبوظ المقاس. الماده الثانيه من الهيدروكولايدز وهي الاجار اجار كان هيدروكولايد ريفرسبل، اقدر استخدمه اكتر من مره، وقلنا ما يستخدمش اكتر من 4 مرات. الماده الثانيه اللي هي الالجينيت وهو irreversible، يعني يستخدم مرة واحدة. Alginate. Copyright. Alginate was developed as a substitute for agar. When it became scarce due to World War II, Japan was for duplicating models. For partial application. 1. It is used for impression making. Source Alginate. Alginate was developed as a substitute for agar. When it became scarce due to World War II, Japan was a prime source of agar. Currently, alginate is more popular than agar for dental impression, because it has many advantages. Types: 1. Fast setting. 2. Normal setting. Supplied as a powder that is packed in bulk container, sachets. A plastic scoop is supplied for dispensing the bulk powder, and a plastic cylinder is supplied for measuring the water. Application. 1. It is used for impression making. When there are undercuts in mouth with excessive flow of saliva. For partial dentures with clasps. 2. For making preliminary impression for complete denture. 3. For impression to make study models and working casts.
For duplicating models. Setting reaction sodium alginate powder, soluble, dissolves in water to form a sol, that react with calcium sulfate, reactor, to form calcium alginate, insoluble gel. This reaction is too fast, there is not enough working time, so the reaction is delayed by addition of a retarder, sodium phosphate. اللي بيأخر لك السيتنج تايم بتاع الالجينيت لما تيجي تعجنه. Properties. According to ADA specification number 18 for alginate hydrocolloids, one alginate has a pleasant taste and small. 2. Its flexibility is about 14% at a stress of 1000 gm/cm2. دي الادفانتج بتاعت الالجينيت. Lower width P ratio, thick mixes, results in lower flexibility. 3. Alginate is highly elastic, but less than agar. 4. The elastic recovery is 97.3%. Permanent deformation is less if the set impression is removed from the mouth quickly. 5. Detail reproduction is also lower when compared to agar. 6. Compressive strength is 5000 to 8000 gm/cm2. 7. Tear strength is 350-700 mg/cm2. التير سترينث عشان تبقى فاهمها دي من الادفانتجز بتاعته والبروبرتيز بتاعت الالجينيت. التير سترينث اللي هي مقاومه القطع، يعني ما يتقطعش من اثناء ما انت بتزيله من فم المريض. Factors affecting alginate gel strength with P ratio. Too much or too little water reduces strength. WP اللي هي الووتر باودر ريشيو، يعني هتحط ميه قد ايه وباودر قد ايه، ده بيأثر لك طبعا على الجل اللي هيحصل الالجينيت لما تعجنه مع الميه. لو حطيت ميه كتير طبعا هتبقى الماده فلوي والسترينث بتاعها ضعيف والكمبرسيف سترينث بتاعتها ضعيفه والتير سترينث بيبقى عالي، يعني سهل ان انت تقطع واطي بحيث ان انت اي لود يتحط عليها يقدر يقطعها. ده الووتر باودر ريشيو WP عشان تبقى فاهمها. Mixing time. Over and under mixing both reduce strength. Time of removal of impression. Strength increases if the time of removal is delayed for a few minutes after setting. 8. Set alginate has poor dimensional stability due to evaporation, sine raises, and imbibition. الالجينيت بعد ما يحصل له سيتنج الدايمنشن ستابيليتي بتاعته بتبقى ضعيفه، بتبقى مش ثابته، يعني مش ثابت، يعني ممكن يتغير المقاس. عشان كده يستحسن ان هو يصب immediately بعد ما يتشال من البيشنت ماوث. ودوت بسبب ان هو بيفقد الماء ويكتسب الماء، كونه ان هو من الهيدروكولايد، يعني بالايفابوريشن اللي هو تبخر، الماء بيتبخر منه فطبعا بينكمش. السينارسيس اللي هي برضو ان هو بيفقد ماء او بتيجي الماء يتجمع من داخله على السطح بتاعه في صورة نقاط، دي سينارسيس. او الامبيبيشن ان هو بيكتسب من الوسط اللي حواليه ماء، عشان كده المفروض يتشال في ميه، ما يتشالش في ميه ويتصب على طول immediately. لكن لو مش هتقدر تصبه بتحط عليه منديل مبلل بالماء، ومش مش لاكتر من ساعه. The alginate impression should be poured immediately. If storage is unavoidable, keeping in a humid atmosphere of 100% relative humidity, wrap with wet paper towel. Even under these conditions, storage should not be done for more than 1 hour. 9. Alginate does not adhere well to the tray. Retention to the tray is achieved by mechanical locking in the tray, rim lock, perforated tray, or by adhesive. لان الالجينيت ما بيمسكش في التراي، ما بيقدرش يلزق على سطح التراي، فاما بنعمله ميكانيكال مينز اوف ريتنشن ان احنا بنعمل لها بيرفوريشن التراي، او بنخليها ريم لوك، يعني حروفها مقفوله على الالجينيت بحيث ان هي ما يهربش منها، او عن طريق ادهيسيفز بندهن التراي
بمادة لاصقة للألجينيت. 10. The silica particles present in the dust of alginate powder are health hazard. ده يعني البخار او البودر بتاع الالجينيت يستحسن ما تتنفسوش، لان في مواد مؤثرة على الرئتين وده بيأثر على الصحة. 11. Shelf life and storage. Alginate material deteriorates rapidly at elevated temperature and humid environment. Mixing time 45 to 60 seconds. Working time 1 to 2 minutes. طبعا الميكسنج تايم ده الوقت اللي انت بتعمل المسموح لك انك تعمل فيه ميكسنج للووتر مع البودر بتاعه الالجينيت. اما الوركينج تايم فهو داخل فم المريض، بتاخد مقاس ازاي وتعمل له مولدنج وتعمل ادابتيشن للمقاسات للمقاس داخل فم المريض، ده الوركينج تايم. Setting time gelation time 2 to 4 minutes. داخل فم المريض من 2 to 4 minutes بيكون حصل له complete setting، اللي هي السيتنج ده جيليشن او تحويله الى صورة الجل. Control gelation time 1 طب انا لو كمية الوركينج تايم بتاعي دي مش كافية وعايز اطول الوركينج تايم، بيبقى عن طريق الكنترول او ازاي اظبط الجيليشن تايم او الوركينج تايم عن طريق Gelation is best controlled by adding retarders. Manufacturer's hands. يعني بنحط To the dent. المصنع هو اللي بيحط لك مواد بتأخر الجيليشن عشان تدي لك working time. Can best control the setting time by altering the temperature of the water. تسخينها بيسرع. أيوه. Longer is the setting time. يعني ممكن عن طريق المصنع بيزود لي بيحط لي مواد اسمها ريتاردرز او مؤخرات للسيتنج تايم بتاعها، او انا عن طريق المعمل في العياده بتاعتي بنزود درجه حراره الميه، لو زودتها هيحصل له سيتنج سريع، عشان كده في الصيف تلاقي الالجينيت ينشف بسرعه اثناء ما انت بتستخدمه، او عن طريق تبريد الميه عشان اخر الجيليشن تايم. Some alginate are available with color indicator. الكولر انديكيتورز برضه عشان انا وانا بعجن وما اكونش واخد بالي من الكونسيستنسي بتاعته ويكون دخل في جيليشن وانا مش حاسس ولسه بعجن، وده بيبوظ المقاس، فاضافهم ليها مواد انديكيتورز بتلون، يعني وانا اول ما بحط عليه الميه بيبقى لونه بنفسجي غامق، وبعد كده بفضل اعجنه يتحول لوردي، هنا ابدا اخد بيه مقاس، فبيديني كمؤشر امتى اخد المقاسات وامتى استمر في عجنه. Which on mixing is one color and on setting change to a different color. Advantages. 1. It is easy to mix and manipulate and need minimum equipment. 2. Flexibility of the set impression. 3. If properly handled, it gives accuracy and good surface details even in presence of saliva. 4. Low cost. 5. Comfortable to the patient. 6. It is hygienic. Disadvantages. 1. It cannot be corrected. 2. Poor tear strength. العيوب بتاعت الالجينيت طبعا زي ما احنا قلنا ان هو irreversible هيدروكولويد، يعني ما اقدرش استخدمه تاني وما اقدرش اعمل له اضافه، يعني لو كان في حته في المقاس مش باينه او بايظه او مش وصل لها المقاس ما اقدرش اصلحها، يعني ما اقدرش اصلح المقاس اعيده لكن مش هصلحه. والبور تير سترينث ان هو بيتقطع بسهوله. 3. Distortion may occur without it being obvious if the material is not held steady while it is setting. 4. It cannot be stored for a long time. 5. Because of the above drawbacks, and because of availability of better materials, it is not recommended when high level of accuracy is required, e.g. cobalt, chromium, RPD, crown, and bridge, etc. Technical considerations of alginate. 1. Impression should not be exposed to air because some dehydration will occur and result in shrinkage.
2 impression should be protected from dehydration by placing it in a humid atmosphere or wrapping it in a damp paper towel until a cast can be poured. To prevent volume change, this should be done within 15 minutes after removal of the impression from the mouth. 3 impression should not be immersed in water or disinfectants, because some imbibition will occur and result in expansion. 4 exudate from hydrocolloid has a retarding effect on the chemical reaction of gypsum products and results in a chalky cast surface. يعني لما اجي اصب فيه المقاس مفروض لما ينشف الستون بتاعي افكه على طول بعد ما ينشف، مش اسيبه لتاني يوم مثلا على اساس بيتفاعل مع السطح بتاع الالجينيت ويديني سطح طباشيري يغير لي في طبيعة المقاس ودقة المقاس. This can be prevented by pouring the cast immediately. 5. When alginate is used, place the measured amount of water at 18 to 20 degrees Celsius in a clean, dry, rubber mixing bowl. Add the correct measure of powder. Stir rapidly against the side of the bowl with a short, stiff spatula. This should be accomplished in less than 1 minute. The patient should rinse his or her mouth with cool water to eliminate excess saliva while the impression material is being mixed and the tray is being loaded. لازم نتأكد ان مفيش صلايفة على سطح البلت مثلا، فبننشف البلت والا المقاس نفسه هيطلع فيه بابلز او الالجينيت هيلف حوالين الميوكس بابلز اللي موجوده في سقف الحنك، عشان كده المفروض ما يبقاش فيه صلايفة على سطح المادة اللي باخد لها مقاس. 6. To prevent internal stresses in the finished impression, do not allow the tray to move during gelation. Hold the tray immobile for 3 minutes. Do not remove the impression from the mouth until the impression material has completely set, releasing the surface tension. Cast construction. The stone cast should not be separated for at least 45 minutes. The cast should not be left in the alginate impression for too long a period because, after setting the alginate can act as sponge, deprive stone from water, result in a rough chalky surface. 2. Dried alginate becomes stiff, so removal of cast can break the teeth. دي كلها الأسباب اللي بتخليني مفروض ما اسيبش مادة الكاست موجودة مدة طويلة في داخل الامبريشن، مفروض أفكها على طول. Thank you and with best wishes Dr. Mohammed Khfaaga. شكرا لكم وإلى اللقاء في المحاضرة الجاية.